Si, esaki ta un hopi bon pregunta i ta bon tambe pa tur persona ku ta usadó di Facebook tòg realisá ku una bes bo upload informashon di bo yu, e informashon ei básikamente ta keda eidenan na, bo por bisa tambe na uso liber i kon ku Facebook mes kier. Manera mi a indiká un tiki promé ku Facebook tin obscurity by design, ke men eigenlijk ningun hende i usadó en partikular no, pero te hasta outoridatnan di protekshon di data personal no tin un bista eksakto kon Facebook ta òf keda sin usa, ta usa òf keda sin usa kosnan manera potrèt ku por ta te hasta abo a bisa mi no ke pa e ta públikamente available, pero solamente pa mi friendsnan, no? Pasobra bo tin e categoria aki di bo publiconan bo di papia den Facebook, no? Publico en general of solamente bo amigonan, pero en general con exactamente e algoritmonan ta haci uso di e tur e data cu abo a pone eyden y e pa e traha un profil y pa e bende e profil aki cu otronan y haci uso comercial di dje, esaki no ta exactamente conoci. Esey ta un di e problemanan ku e sekretario di estado tin. Anto vooral pa mucha yòn ku ta bou di responsabilidat di mayornan ainda, ku nan mes en prinsipio no tin ainda e outoridat legal te hasta pa bisa mi no kier pa mi informashon ta ariba, e ora e ta responsabel dje mayornan. Anto e ta importantísimo pa mayornan sa ku en prinsipio tin hende eifó por kue e potrèt di bo yu I e por traha, por ehèmpel, un deepfake òf hasi uso di artificial intelligence pa di un òf otro forma usa e imágen di bo yu komo si fuera pues ta bo yu ta papiando òf kometiendo kualke akto. Básikamente nan por proyektá esaki, hasiendo uso di e toolnan aki nan por proyektá e imágen di bo yu hasiendo kosnan ku bo yu nunka a hasi. i bisando kosnan ku nunka bo yu a bisa. Ke mende e ta sumamente importante pa bo konsiderá esaki, tene na konsiderashon promé ku bo post informashon i potrètnan di bo yunan riba Facebook òf permití otronan pa hasi esaki.